etika batuk yang benar. Yang pertama, saat batuk atau bersin, gunakan sapu tangan atau tisu untuk menutup mulut dan hidung. Jika tidak ada tisu atau sapu tangan, gunakan lengan bagian dalam dan jangan gunakan telapak tangan. Yang kedua, gunakan masker yang menutup hidung dan mulut selama kita menderita batuk dan bersin. Yang ketiga, buang tisu yang sudah digunakan ke dalam tempat sampah. Selanjutnya, cuci tangan segera dengan air mengalir dan sabun atau bersihkan dengan hand sanitizer. Yang terakhir, jangan membuang ludah atau dahak di sembarang tempat. Dengan menerapkan etika batuk, maka kita membantu mengendalikan penyebaran virus di sekitar kita.